Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif atau Menparekraf Sandiaga Uno menyatakan bahwa dalam beberapa waktu terakhir ini Presiden Joko Widodo mengalami batuk. Berdasarkan penjelasan medis, kondisi yang dialami oleh Jokowi ini terjadi salah satunya lantaran kualitas udara Jakarta yang buruk. Penyakit seperti radang tenggorokan, flu, dan batuk menjadi penyakit yang lumrah terjadi akibat dampak buruk dari kualitas udara. Selain menyerang kebanyakan orang, batuk ternyata juga menyerang orang nomor satu di Indonesia, yaitu Presiden Joko Widodo. Menparekraf Sandiaga Uno menyebutkan bahwa selama kurang lebih 1 bulan terakhir ini Jokowi telah mengalami batuk. Presiden minta dalam waktu 1 minggu, ini ada langkah konkret karena Presiden sendiri sudah batuk, katanya sudah hampir 4 minggu. Beliau belum pernah merasakan seperti ini dan kemungkinan dokter menyampaikan ada kontribusi daripada udara yang tidak sehat dan kualitasnya buruk. Jokowi menyebut bahwa kondisi ini belum pernah ia rasakan sebelumnya. Adapun berdasarkan penyampaian dokter, kondisi ini salah satunya diakibatkan kontribusi udara yang tidak sehat. Tak tanggung-tanggung, bahkan pada 9 Agustus kemarin, Ibu Kota Jakarta kembali menduduki peringkat 1 kategori polusi udara terburuk di dunia. Indeks kualitas udara Jakarta mencapai 10 hingga 20 kali lebih tinggi dari standar WHO. Kondisi udara Jakarta yang cukup menyita perhatian publik ini membuat Jokowi ingin mengambil satu langkah baru. Salah satu solusi yang disampaikan Jokowi pada rapat terbatas yang membahas peningkatan kualitas udara di Jabodetabek yang digelar di Istana Merdeka Jakarta. Jokowi mendorong agar banyak kantor yang melakukan penerapan hybrid working.